Уважаемые подписчики, есть, это видео будет только на чеченском языке. Если вы чеченский язык не знаете, то нет необходимости дальше его смотреть. Другие видео будут в том числе и на русском языке. Вежарий, йижарий, де дика хуьлда шу, ассаламу алайкум массаьрга. Цхьа доцца цхьа хӀума дийца лаьара суна. Доцца хир ду, дац-м ца суна, бакъдерг дийцича. Мелла а хьалхо ИбрахӀим бохуш цхьана накъосто, иштта масаллина, нахана хаийта, цхьа тидам байта, ойла яйта, хьайн канал тӀехь дийцахьара аьлла, иштта дехар динера соьга, бакъ иштта мелла а хан яьлла хӀо юккъе, тӀаккха хан яьллехь а, ца дага а деана дуьйцу-кх аса. Цхьана гӀалахь, жимма хьалхо дуй, цхьа жима стаг вара лаьцна, цхьа кегий нах бара хьалаьцна. Цигара Ӏедало. Хьалаьцна, царна цхьацца хӀумаш тӀекхуллуш, иштта цхьацца хӀума хиллера, цига муьлха гӀала ю ца дуьйцу аса, ца лаьа суна. ТӀаккха цара цигахь, в итоге, юха соьга обратиться динера, цхьа хьажахьара, гӀо дахьара аьлла. Церан цига хьахуьттуш долу суртехь, сан цхьа цига гӀо дан, цига адвокатше иштта аьллера аса, единственное, цара шайна адвокат уже лаьцнера, тӀаккха оцу адвокато болх бар бен кхин цигахь ницкъ кхочуш хӀума дацара сан, со дика ву, Дала мукъ лахь, Дела реза хуьлда, хӀара цкъа дӀадийци аса. ТӀаккха цундела кхин сайн ницкъ ца кхаьчча, со Ӏадъийра и адвокаташ, хаа а хаьий, тайна сайн бойсучаьрга. Юха цара шаьш уже адвокат лаьцна аьлча, кхин дина дан хӀума дацара, сан кхин дӀа ницкъ ца кхочура. Цхьа кӀант вара цигахь, ши кӀант вара цигахь хьалаьцна. Хилларг хӀун дара аьлча, кхана, оцу цхьаьна кӀентан ваша ИбрахӀим бохуш, цуьнан ваша суна тӀе а веанера, иштта гӀо дан аьтто хир барий те аьлла. ТӀаккха цуьнга а вист хилла дӀавахана. Нехан санна чӀогӀа бакъахь кӀант вара ИбрахӀим, иштта кӀант вовзар а дара, цхьа дозалла ду ала мегар долуш. ХӀинца-м цхьана дӀавахана и Европе вахана моьтту суна. ТӀаккха кхана цхьа хан яьлча, цхьа ах шо сов хан яьлча, цо дийцар-кх суна, цунах хилларг. Ма-дарра аьлла. ХӀокхуьнан ваша, шен цхьа ММА заниматься деш, шен цхьацца жима белхаш беш лелаш йолу ММА заниматься деш, оцу цхьана российский регионехь, цхьана гӀалахь, шен цхьа мелла а дика боишкахь участвовать деш, цхьа продвинутый ала мегар долуш иштта хилла. ТӀаккха цигара цхьа оцу российский оцу регионера цхьана клубо хӀокхуьнца договор подписать йина, хӀокхуьнца зарплата а луш, иштта по вечерам цигахь тренировка а еш, за этот клуб леташ хилчахьана хӀокхунна ахча а луш, зарплата а луш, иштта дӀанисвелла хилла хӀокхуьнан жимчохь ваша. Цуьнан цхьа 25 шо ду-кх иштта оцу кӀентан, оцу боец ву ала мегар долу. ТӀаккха цунах хӀун хилла аьлча, и кӀант шен тренировка а еш, шен иштта дӀалелаш ву и, тӀаккха наггахь нохчий го цунна цигахь, цара царна тӀе нисвеллачу хенахь хьаса хуьлуш, иштта вист хуьлуш хӀума хилла. ТӀаккха цхьа накъост хилла-кх цунна вевзина цигахь. Цуьнан хӀинца церан цӀераш дага ца йогӀу суна, бакъдерг дийцича, цӀераш яьхча а баш цхьа тадала хӀума дац. ХӀокхул масийтта шо воккха а волуш, но дегӀан мелла а хӀокхул жима гӀийла волуш цхьа накъост вевза-кх хӀокхунна цигахь. ТӀаккха могуш-паргӀат хоттуш а, масийттаза а, иштта цхьана дуьхьа вовшах кхеташ а, чай молуш а нисло цунна иза. Цхьана дийнахь и накъост воккхар волче гӀо оьшура шена аьлла. Иштта цхьа кхо оьрси ву, гӀазкхи ву. Цара шайна иштта цхьа коча а баьхкина, хьо кхузахь Ӏаш хилча, шайна ахча луш хир ву хьо, там будешь нам платить, аьллий, хӀара аьллий, важа аьллий, тӀаккха ша дойне ваьлла цаьрца, тахана сарахь ахча а дохьуш, иштта цхьана мехь хьан волу, ца вахь, хьуна дан дезарг дийр ду шаьш, аьлла цара, короче. Иштта коча баьхкина ши, ша цига ваха волу, тасавала волу ша, цхьаъ ларор вац ша, шеца накъосталла вахьара олу хӀокхуьнга. ХӀо кӀанте. ТӀаккха и хӀун къамел ду нохчичуьнгара, ахча даккха гӀерташ ший, хӀарий, важий, тӀаккха цхьаъ дийр ду бохург, и хӀун къамел ду олий, дера вогӀу ша вало олий. Сарахь а хӀара цуьнца дӀавоьду. ХӀара цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, вовшах а вац цунна хӀара накъост, масийтта шо хӀокхул воккха ву и, вовшах а вац цунна и, лартӀахь цуьнан цӀе хаар доцург ву, кхин баш цуьнца хьаса хилла а вацара. Ну, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, дӀавахана кхин, латавоьду аьлла. Юха дӀакхаьчча, бухахь цхьа гӀазкхи хуьлу. Примерно хӀокху воккхаволчун хеннара хилла волуш, иштта цхьа гӀазкхи хуьлу веана. ТӀаккха дӀадуьйций, схьадуьйций, уьш шайн цхьа къамел дан буьйлало, цхьа ахча хьада бохуш, действительно, важа а ву, и хӀокхуьнца веанчуьнга. ТӀаккха хӀокхо ша лур дац бохуш, хӀокхо цхьа жимма ладой, латта а лаьттий, собар де, дӀавала а олий. ТӀаккха, типа, ахьа хӀун боху, шуна хӀун тарделла, шу муха даьхьна нохчичуьнгара ахча деха аьлла, хӀокхо цунна туха. Цхьа буй тухуш бах цо цунна, нисса цхьа буй туху бах. И цхьа буй тухучу хенахь чӀогӀа тоьхчух тера ду цунна, вукхуьнан, хӀан-хӀа, ша хӀума а ца бах, ша цхьа ахча а ца бах, просто шена хьадала дезаш, ша цхьа гӀуллакхана доккху аьлла, цхьа гӀуллакх чекхдоккху аьлла, шегара хьаэцна ахча дара цо, и гӀуллакх чекх а ца даьккхина, и ахча юхалахьара бохуш. Дехарш деш вара, ша хӀума а ца бах, тӀаккха иза Ӏаддитийша олий, и юхаваьлча, тӀаккха цо къуртӀел и Ӏад а ийна хилча, делахь хӀокхо лелош дерг, хӀокхуьнгара ахча даккха гӀерташ ма бац уьш, шайн цхьа гӀуллакхана хӀокху кховдийна волу, ша цхьа а веана и важа, цхьа гӀуллакхана действительно хьахуш долу суртехь деллачух тера ду цо, и шен ахча хьадоьхуш ма ву иза-м олий, тӀаккха хӀокхо кхин хӀума дийр дац хьуна, шайн разбираться деш олий, хӀара дӀавоьду. ХӀара дӀавоьду. Оццу сарахь делахь а, йо шолгӀа сарахь делахь а, чу лелхий, Ӏедало хӀара хаза нехан санна чӀогӀа маски-шоу еш, лаца а лоций дӀавуьгу. Юха дӀахьаьжча, кхано хьадийцарехь, оцо цхьа гӀуллакх до ша аьлла, оцу, хӀинца хӀокхуьнца тӀе а веана хилла волу оцу нохчичо, оцу гӀазкхичуьнгара цхьа ахча даьккхина хилла, юха и дӀа ца луш лелаш хилла. ТӀаккха и шен кочара ваккхархьама, и ахча дӀа ца луш, и кочара ваккхархьама, иштта и човхо вигина хилла хӀара кӀант, шен наивный волуш, шен боец волуш, хӀара тӀаьхьаьжча хӀокхо тоьхча кхин вукхунна шега ахча хьахо дагадогӀур дац аьлла, и човхо вигина хилла хӀара левина. Шегара ша цхьа, шегара цхьа яккха гӀерташ буй, хӀара дуй, важа дуй аьлла, левина, иштта вигина хилла хӀара. ТӀаккха цул совнах цо хӀун до аьлча, хӀара цунна тоха а тоьхна, хӀара дӀаваханчул тӀаьхьа вукхо, важа шен уже тоьхча гӀелвеллий, кхеравеллий, ша охьатаьӀна Ӏаш волу, ша иза а дийр ма дара хьуна, ша важа а дийр ма дара хьуна, кхехьа шега я ахча хьахадахь, аьлла, и аьлла, иза кхера а вина, кхин волчунна тӀе. Цуьнгахь цхьа дика телефон хуьлу, хӀара телефон а, короче, хӀинца хьан яц хьуна, сан йогӀун олий. Цуьнгара и телефон а хьа а йоккхий хӀокхо. ВогӀа а воьдий, ломбарде и телефон заложить а йой, цуьнан меттана ахча а оьций дӀавоьду. ТӀаккха вукху оцу кӀанта, оцу гӀазкхи кӀанта заявление язйо, заявление язйича, проверка, телефон мичахь ю проверка йолчу хенахь, шен сим-карти царний цаьрга пробить йича, оцу ломбард чохь карайо и. ТӀаккха и карийча, прямо кхо чу а веана, и сдать еш, ша йолу камерахь запись хуьлу, кхега хуьлу, тӀаккха цара тӀаьхьа а боху, и хьалоцу, важа мичахь ву аьлча, цо хьавуьйцу, хӀара а хьалоцу, иштта хьалоций, иштта хӀума до царна. ТӀаккха ша йолу доказательство, ша ерг хӀара шиъ, шиммо цунна тоха а тоьхна, телефон а яьккхина, цигахь цунна ца йогӀу статья яц, грабёж, разбойное нападение, масийтта шарна ханнан хьал дара-кх цигахь дерг. Кхано юха и разбираться дан дуьйладелчу хенахь, оцу ИбрахӀимас хьадийцарехь, чӀогӀа тӀаьхьа а бевлла, къахьегна цара, адвокаташна ахча а дайина цара, шайн хиг дина цара. Эха шарахь аравоккху цара и шайн жимчохь ваша цу чуьра, и спортсмен. Эха шарахь дукха чӀогӀа хала аравоккху цара иза. Царна хӀинца и аравоккхуш накъосталла хӀун до? Оцу вукху хӀокхо тоьхна волу оцу оьрсичо мелла а хӀара а цигахь шен дӀасалелаш Ӏаш вовзуш хуьлу цунна, важа а вовзуш хуьлу цунна, хӀара причём вац, хӀара просто вукхо левина валлина вара, шен кхин иштта хилла хӀума дацара олий хӀокхо. Оцу оьрсичо мелла а цхьа и хӀума дайдуьтий, и кӀелхьарволу агӀо еш, оцо накъосталла деш хӀокхо тоьхчо. Хьайнца навстречу веана цара и муха диний, я цуьнца хӀун барт биний ала, и ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. Но оцу накъосто хӀокхо тоьхчо мелла а оцу хӀуманна оьшург яза а еш, накъосталла деш, и бахьана хилар долуш, эха шарахь под следствием волу, чохь волу араволу кхин кӀант. ТӀаккха важа ма шен цхьаъ елахь, шиъ елахь судимость йолуш хилла, оказывается, и накъост важа чу вуллу, хьуна тӀевеана хилла. ТӀаккха ИбрахӀим леррина и шен ваша араваьккхинчу хенахь, леррина совгӀаташ веанера-кх, и хӀума суна хаа а хоуьйтуш, дийца а дуьйцуш, нахе дийцахьара аьлла, масал хир дацара те, цхьа сацор вацара те аьлла, хӀунда аьлча вай кегий наха аренца цхьа яхь йолуша, шайн доьналла долуша, шайн нохчийн дог долуша, дукха шорта бу вай аренца, Дала мукъалахь лелаш, Дала дукха бахабойла уьш. Но цхьацца тешнабехк беш нах а нисло вайчарна юккъехь. Цундела вайчарна аьлча а, вайнаш-м бацара уьш, нагахь санна цара нохчалла лелош ца хилча, цара шайн вежаршна тешнабехк беш хилча, тӀаккха вайнаш хуьлий те уьш, ца хаьа суна. Дала ша нийса хуур ду иза, дика хуур ду и. Цундела ИбрахӀима соьга дина дехар муха дара, иштта и хӀума нахана дийцахьара, масал хир дацара те аьлла. Шайна мила ву ца хууш волу стаг, цо нохчийн мотт буьйцура аьлла, тем более хӀинца нохчийн мотт бийца а хууша, дукха шера буьйцуш, кхечу къаьмнашна нах а хуьлу, дукха хийла. Суна а гина, дукха нах гина суна аренца. Вай мотт хаа хууш, бийца а буьйцуш, дукха дешнаш ца хаьа, но шаьш деш долу къамел чӀогӀа шера къамел деш. Цундела оцу кегий нахе аре лелаш долу, хьанна-хьанна а цхьа сихлой тӀаьхьа а ца хӀуттуш, шаьш хьанна тӀехӀуттуш ду хьовсахьара аьлла. Шаьш хьанна тӀехӀуттуш ду хьовсахьара, цхьа жима терго еш хӀума дахьара. Вовшийн хьовса деза, цхьа а шеко яц, цу тӀехь вовшийн накъосталла дан деза, цу тӀехь цхьа а шеко яц. Но иштта цхьа жима тидам беш шаьш тешнабехк хӀума шайна ца бойтуш, харцонан юкъе шаьш ца ийзадайтар дехар дара аьлла. Иштта хӀума ду-кх. И шуьга дӀа а дийцина къастам. Дала салам деллачаьрга массаьрга ва Ӏалайкум ассалам. Дала аьтто бойла шен нохчийн вай къоман хила ма-веззара нийса дӀалелачунна массеран Дала аьтто бойла, Дала дукха а дахадойла. Цхьа оцу хӀуманна тӀехь галваьлларг Дала нисвойла, Дала ийманехь соввоккхийла, Дала барт цхьаьна бойла вай юкъе. Ӏадика йойла.